Yn Abertawe, maen nhw'n ceisio datblygu cyfrifiadur sy'n ymateb i'r Gymraeg, ac mae lleisiau Cymraeg wrth gwrs yn hanfodol i'r gwaith. Fe fyddai'r peiriannau newydd yn cael ei defnyddio wedyn i gynnig gwasanaethau ffôn arbennig. Yn acen ddigamsyniol Cwm Tawe, dyma adroddiad Catrin Evans. Mae cyfrifiaduron bellach yn rheoli bron bob swyddfa yng Nghymru a dechnoleg yn datblygu bob dydd. Ymysg y symudiadau diweddara mae systemau sy'n ymateb i lais ac iaith. Ond tra bod cyfrifiaduron isiws yn gallu deall Saesneg llafar, dos na'r un eto sy'n rhuglu Gymraeg. Yn labordau ymchwil llyferydd Prifysgol Abertawe fodd bynnag, maen nhw'n gobeithio adfer y sefyllfa. Ac ar y cyd a BT wrth i'n recordio lleisiau Cymru ledled y wlad mwyn creu system gyfrifiadurol bydd yn ymateb i'r Gymraeg. Y nod yw casglu cronfa i ddechrau o bobl sy'n medru'r Gymraeg a'i cael nhw i ddarllen sgript tua 6 neu 7 munud o hyd dros linellau ffôn. Fe fydd labordau BT yn Martlesham ynghyd â ni yma yn yr Adran Beirianneg Drydanol yn Abertawe. Wedyn, y medru cymryd esiample o bobl yn siarad y Gymraeg a creu cyfrifiaduron newydd, bydd yn medru rhedeg systemau ffôn, fydd yn medru deall yr iaith Gymraeg. Gyda degau o ffyrdd o roi ymateb cadarnhaol yn unig sef ie, ydw, oes ac yn y blaen yn Gymraeg, mae'n dasglafurus i'r ymchwilwyr. Mae'n rhaid hefyd sicrhau y bydde'r system newydd yn deall acenion o fôn i fynwy. Mae eisiau 2,000 o wirfoddolwyr. A gyda'r cymal hwn o'r gwaith yn tynnu at ei derfyn, mae'n apel ola am gyfranwyr i linell SpeechStat. Yr hyn sy'n fwy o angen arno ni ar hyn o bryd yw pobl ag acen Caerdydd a Chymod De Cymru. Nid yna'r unig bobl sy'n eisiau arno ni o bell ffordd. A mae croeso i bawb ffonio'r rhifau sy'n ar y sgrin tu ôl i fi neu ymweld â'r safle ar y we i ddarganfod mwy am y cynllun. 0118 743 1688. Mae casglu'r bas data yma yn hanfodol mwyn creu a gwella systemau adnabod llais ar gyfer cyfrifiaduron. Gyda chymorth y gwirfoddolwyr, y gobeith cyn hir yw y bydd y Gymraeg lan gyda phrif ieithoedd eraill Ewrop ar flaen y gad mewn technoleg newydd gyffroes. Catrin Evans. Chwaraeon nesaf ar ddiwrnod y bydd cefnogwyr Chelsea'n sicr o'i gofio, ond yn gyntaf tîm rygbi